Bugünki programmamızda Eski Qırım şeeriniñ teren tarihına bir nazar taşlayaraq, şeerde bulunğan bir sıra tarih şaatlarını, yani 700 yıllıq camilerni körecek, Qırımda eñ küçlü qırımtatar milliy mekteplerinden biri olğan Eski Qırım mektebinde bulunacaq, qadimiy yadikârlıqlarnı ve milletniñ medeniyet çizgilerini öz eserlerinde tasvir etken ressam Nuri Yakubovnen tanış olacaq ve halqnıñ variyetini saqlamağa tırışqan Eski Qırım sakinlerinen körüşip, meraqlı müzey evlerini ziyaret etecekmiz. Selâm aleyküm, sevgili seyirciler! Daa bir aftamıznı hayırlısınen keçirip, kene siznen beraberlikte olğanımızğa pek memnünmiz ve Qırım seyahatımıznı devam eterek, bugün yol alacağımız şeer, Qırım hanlığınıñ tarihı başlağan ve bazı malümatlarğa köre, yarımadağa adını bergen Eski Qırımdır. Şimdi ise yolculığımız sırasında sizge bu şeerniñ meraqlı ve zengin tarihnen tanış olma teklif etemiz. Meşur Ağarmış dağnıñ eteginde, Qırımnıñ paytahtı Aqmescitke 90 kilometr mesafede Aqmescit-Keriç ana yoluna yaqın yerleşken qadimiy Eski Qırım. Şeerniñ eski adı Solhat. Ta onuncı, on dörtünci asırlarğa ait eudiy, on dörtünci asırda ermeni, on üçünci, on dörtünci asırlarda italyan ve on beşinci asırda ispan menbalarında Eski Qırımnıñ adı Solhat olaraq qayd etile. Tarihiy Selçuknamede şu toponimniñ beş şekili berile. Orta asırlardaki arap seyahatçıları ise bu yerge Al-Qırım degenler. Aynı o zamanlarda, on üçünci asırda, Altın Ordu devleti peyda olıp, dünyanıñ çeşit ülkelerinen, şu cümleden Solhat ile de bağ qurdılar. Ket-kete Solhat Altın Ordunıñ Qırım ulusına çevirilip, hanğa boysunğan. Şeer ep kenişley ve inkişaf ete. Solhat defalarca ücümlerge oğray, viran ola ve kene ğayrıdan tiklene. Şeerge Asiya, Afrika, Şarq taraftan mallarnen yüklengen deve karavanları kele. Altın Ordu dağılğan soñ, mustaqil Qırım hanlığı qurula. Qırım hanı olaraq ilân etilgen Hacı Geray paytahtnı Bağçasarayğa keçire. Solhatnıñ ise inkişafı toqtala, şerefi ep söne. Bundan itibaren şeerni Eski Qırım dep adlandıralar. Rusiye Qırımnı işğal etken soñ, Yekaterina Ekinci Qırım boylap seferge çıqa ve Eski Qırımda bir gece qala. Malümatlarğa köre, Yekaterinanıñ kelmesi ögünden mındaki ermeni kilsesini padişa sarayına çevireler. Soñra saray kene evelsi sıfatına qayta, yani ibadethane ola. Şeerniñ pek qadimiy devirlerge ait olğanını mında Mısır sultanı Beybars camisi, Özbek han camisi, İncibek Qatun medresesi, Muskus ve Hurşun camileriniñ qalımtıları şaatlıq ete. Qırımda sovetler akimiyeti qurulğanda şeer kene canlanğan kibi ola. Altmıştan ziyade işhane çalışa. 1916 senesi açılğan Eski Qırım şıfahanesi ise nefes aluv yolları hastalıqlarını tedaviylegen. Şunı da qayd etmek lâzim ki, mında çeşit iqlim avası öyle bir şıfalı kokteylni asıl etken ki, nefes almaq ğayet yengilleşe. Em küneşli künlerniñ sayısı meşur Soçiden qat-qat ziyadedir. Etrafta ösken çeşit çeçek ve ot-ölenlerden azırlanğan ilâclar ise hastalıqnıñ eñ ağır şekilini bile tez tüzeltken. Keçken asırnıñ otuzıncı yıllarında mında verem hastalarnı da tedaviylemege başlaylar. Sanatoriyde bir kereden 200 adam şifalanğan. İşte böyle meşur tarihı olğan Eski Qırım bugünde-bugün sakin, ufaq, ealisi 10,000 adamnı bile teşkil etmegen İslâm Terek rayonına bağlı bir şeerdir. Keçken sene malümatlarına köre şeerde 9446 insan cedvelge alınğan. Şeerge endi turistler tedaviylenmek içün degil de, daa çoq yañı kinofilm çıqarmaq içün sinemacılar, tarihiy-ilmiy araştırmalarnen meşğul alim ve tarihçılar, keçmişni ögrenmege istegen gençler keleler. Şeer memuriyeti, elbette ki, Eski Qırımnıñ evelki şüretini canlandırmaq maqsadında er sene Solhat minareleri adlı halqara festivalni keçire. Bu da tek yazda ola, yılnıñ başqa mevsimlerinde ise şeer sanki tatlı yuquda buluna. Qıymetli seyirciler, Qırımnıñ eñ eski camisi olğan Sultan Beybar camisiniñ qalımtılarını da Eski Qırımda körmek mümkün. Mısır ükümranı Ruknadin Beybars, bazı rivayetlerge köre, doğğan yeri Qırımda büyük cami qurmaqnı emir ete. Qırım qıpçaqlarına mensüpligi belli olğan Mısır sultanı Beybars, bala ekende qulluqqa alıp ketilgen. Mısırda mamlükler qolunda qızmet ete ve sultanlıq mertebesine köterile. 1260, 1277 seneleri devamında Mısırda ükümranlıq etken Beybars, Ortaçağ tarihnıñ eñ büyük ve örnek ükümdarlarından biri olaraq añıla. Devlet başqanlığında ve şahsiy ayatında da islâm qaidelerine köre davranmağa tırışqan, islâm dünyasına da büyük hızmet etkeni belli olğan Beybars doğğan yerini de unutmay. Qurucılıq malzemelerinen tolu gemi ve vekillerni Qırımğa yollap, Solqatta, bu yerde eñ büyük, yigirmige on beş metr köleminde cami qurdura. Beybars camisiniñ bugünge tek temeli ve eşilgen duvarları yetken. Şeerdeki ekinci eñ qadimiy cami on dörtünci asırnıñ başında Altın Ordu ükümranı Özbek han qurdurğan ve onıñ adını taşığan camidir. Qırım hanlığınıñ başlanğıcında eñ büyük cami olğan Özbek han camisi bugün de hızmet ete. 1312 senesi Altın Ordu tahtına mingen ve musulmanlıqnı qabul etken Özbek han şeerde dülber bir cami qurdura. Belli türk seyahatçısı Evliya Çelebiniñ yazğanlarına köre, Meñli Geray zamanında cami Qırım hanlıqnıñ eñ büyük camisi olaraq hızmet etken. Eski Qırım, Qırım hanlığınıñ em birinci paytahtı, em de yarımadanıñ diniy merkezi olğan. İslâm dini bu şeerden Qırımnıñ diger bölgelerine, atta diger memleketlerge de tarqalğan. Eski Qırım diniy cemiyetiniñ reisi Rasim Sadredinovnıñ aytqanına köre, mında yetmişten ziyade cami, bundan da ğayrı maale mescitleri de olğan. Bugünde-bugün ealiniñ 40 fayızını qırımtatarları teşkil etken Eski Qırımda tek eki cami, şeerniñ kirişinde qurulğan Yañı cami ve Özbek han camisi faaliyet köstere. Özbek han camisi yanında on dörtünci asırnıñ otuzıncı yıllarında yerli ükümrannıñ refiqası İncibek Hatun qurdurğan medreseniñ qalıntılarını da köre bilemiz. Mında talebeler Quran-ı Kerim, arap tilinen bir sırada astronomiya, felsefe, qanunlarnı da ögrengenler. Öz devrinde İncibek Hatun medresesi büyük bir ilim ocağı olğan. Bugünde ise medrese binasından qalğan isar parçaları bu oqulnıñ ne derecede nufuzlı olğanından delâlet bere. Sovetler devri kelgen soñ medreseler qapala ve umumiy mektepler açıla. Bu mekteplerniñ çoqusında 1944 sürgünine qadar qırımtatar tilinde tasil almaq mümkün edi. Ve endi 50 yıl aradan soñ halq Vatanğa qayta ve başta qırımtatar tilinde ders berilgen sınıflar, daa soñra milliy mektepler de açılıp başlay. 1990-cı senesi Ayşe oca Çabanova Qırım boyunca ilk milliy sınıfnı aça ve 17 balağa ders berip başlay. İşte bu sınıf Qırımda eñ küçlü milliy mekteplerden Eski Qırım milliy mektebiniñ temeli oldı. Er sene ana tilinde oqumaq istegen balalarnıñ sayısı arttı. Bu sebepten 1995 senesi şeerde milliy mektep açmaq içün beş kişiden ibaret teşkiliy komitet tizildi. Küreşi neticesinde ana-babalarnıñ ve çeşit cemaat teşkilâtlarınıñ qoltutuvınen 1996 senesi milliy mektep açıla. İlk dersler balalar bağçası binasında tahta, kitap, derslikler olmadan keçe edi. Amma bu şarait ana tilinde tasil almaq istegen balalarnıñ sayısını azaltmadı ve eki yıldan soñ mektep içün bu bina berildi. Tavşan, sansar, sığın balalarını toplap, olarğa muzıka ögretip başlağan. Menim anam hastalandı, oña ilâc berdi. Yandım, aman, yandım, aman, yandım, Alimege maşallah, Binanı tamir etmege ve tehnikanen donatmağa Türkiye Cumhuriyeti İşbirligi ve İnkişaf Birleşmesi, TİKA yardım etti. Bu binağa yerleşkende binamız eski edi. Aslı da pencereleri olsun, qapıları olsun, böyle pek qavrap tutulacaq nesi yoq edi. Lâkin bizim qırımtatar milliy mekteplerine yardım qolunı uzatqan insanlar pek çoq. Olardan biri men Qayd etmek isteyim, ayrı da 2006 senesi TİKA yardımınen, demek, mektebimiz zemaneviy malzemeler ile tamirlendi ve bugün körgeniñiz kibi, mektebimizde, demek, körünişi, tışqı körünişi olsun, içeride sınıf odaları olsun, olar böyle zemaneviy şaraitler yaratılğan ve onıñ içün türk qardeşlerimize büyükten-büyük teşekkürler bildirmek isteyim. Türkiyede de pek çoq bizim semetdeşlerimiz, türk qardaşlarımız bar. Olar daima mektepniñ ilerlevinen meraqlanalar ve imkânları olğan zaman mektepke yardım qollarını uzatmağa tırışalar. Olar böyle insanlar, İstanbul derneginden başqanı Celâl İçten, Bursa derneginiñ başqanı Adnan bey Süyen, Ankara derneginden Recep İçin ve Üsküdar belediyesiniñ başqanı da bizlerge çoq yardım etti. Bizim Türkiyede, İstanbulda yaşağan İsmail emcemiz Tonğuç bar. O, Qırımda bir cocıq oqutayım aktsiya çerçevesinde bizim mektepte alâ işaretlernen oquğan ve oquvnı aliy oquvlarda yardım etmek içün qol tuta ve yardım ete çoq bizim mezunlarğa. Ayşe hanımnıñ aytqanına köre, 15 yılnıñ içinde mektep beş yüzden ziyade mezun çıqardı. Bugünde-bugün mında 381 talebe oquy, 45 oca çalışa. Çeşit konkurslarda, olimpiadalarda ğalebe qazanğan talebelerniñ sayısı çoq. Ocalar ise öz aylıqlarından fond teşkil etip, er sene tasil yılını alâ işaretlernen bitirgen talebelerge para mukâfatı bereler. Amma bu bilgi ocağı qırımtatar tilinde oqutılğan mektep sayılsa da, bugünde-bugün bütün derslerni yuqarı sınıflarda qırımtatar tilinde oqutmaq imkânı yoq. Aslı mektebimizde, ebet, qırımtatar tili oqutılğan mektep sayıla, lâkin bugünde-bugün bütün fenlerden aynı yuqarı sınıflarda qırımtatar tilinde oqutmağa imkânımız yoq. Qırımtatar tilinde oqutuv kontseptsiyası keçken sene Qırım Şurasınen tasdiqlandı, lâkin bu kontseptsiyanı amelge keçirmek içün devlet tarafından pek çoq programmalar işlep çıqarmaq kerek, çünki qırımtatar tilinde oqutuvnı bütünley alıp baracaq olsaq, Asılında, birinci nevbet ocalarnı azırlamaq kerek, kitaplar, derslikler çıqmaq kerek ve bu işler devlet tarafından bugünde-bugün daa yapılmay, onıñ üstünde tek böyle qonuşuvlar, dialoglar. Ayşe oca milliy mektepler açılğanını, amma balalar qorantalarında ana tilinde laf etmegenleri içün til bilgisiniñ zayıf olğanını, tilni ğayıp etmemek içün çalışmağa devam eteceklerini bildirdi ve mektepke qoşma bina qurıp, balalar bağçasını da açmaq niyetinde olğanını añlattı. Yazıqlar olsun ki, öz devrinde muhteşem olğan bu qurulmalarnıñ bugüngece tek isarları, yıqıntıları yetip kelgen. Olarnı eñ güzel şekilde eski qırımlı ressam Nuri Yakubov öz eserlerinde tasvir ete. Eski Qırımnıñ tar soqaqları, bağça ve yüzümlikleri, Han cami isarları, Beybars camisi, Özbek han camisi. Kiramet damlı tatar evleri, bütün bunları endi ayatta degil de, belli ressam Nuri Yakubovnıñ resimlerinde körmek mümkün. Ressam, sanki yoq olıp keteyatqan tarihnı ebediyleştirmege aşıqa, unutmağa bermey. Onıñ resimlerinen Qırım ressamlarınıñ er bir sergisinde tanışmaq mümkün. Zaten Nuri Yakubovnıñ eserleri dünyanıñ 45 devletinde sergilendi. Şahsiy sergileri ise Moskva, İstanbul, Kiyev, Aqmescit, Eski Qırım ve Kefede keçirildiler. Nuri Yakubov real ayatnı, aqiqatnı tasvir etken ressamdır. Teessüf ki, bugün böyle ressamlar pek az olıp, çoqusı avangard, hayaliy üslüpke çoqça meyil bereler. Nuri bey, siz tek Qırımda degil de, başqa memleketlerde de belli ustasız. Acayip resimleriniz bar. Aslı, tasviriy sanatına nasıl meraq sardıñız? Men mektepte oquğanda resim yapmağa pek seve edim. Tek beşler ala edim bu dersten. Amma bu professional olaraq daa men doquzıncı sınıfta, yani 16 yaşta tolğanda birinci kere boyalı resim yapmağa başladım, birinci kere. Ondan soñ, ondan soñra pek begendim bu zenaatını. Er kün çoq, çoq bir qaç resim yapmağa başlağan edim. Balaban bir büyük kâğıtlarda bile renkli-renkli kopiyalar yapmağa başladım. Ondan soñ menim büyük dostum bar edi, qonşum, o maña aytqan edi bir kere, Sen, saña anda barmaq kerek, anda bir Dom pionerov bar, anda professional usta bar, o seni ögreter, dedi. Men de onı sözlerini diñlep, bardım anda, başladım professional olaraq çalışmağa. Böyleliknen, usta Nuri Yakubovğa üç ay içinde professional çizgilerni aşlay. Daa soñra Uzbekistanda bediy oquv yurtunda tasilini devam ettirgen genç ressam zenaatnı ciddiy menimsemek içün 1987 senesi Moskvadaki Surikov adına institutta oqup başlay. Studentler resimleri içün manzara seçmege Rusiyege ve diger cumhuriyetlerge ketseler, Nuri Yakubov faqat Vatanı Qırımğa kele. İnstitutnı qırmızı diplom ile bitirip, tamamı ile köçip kele ve Eski Qırımda yerleşe. İnstituttaki diplom işi ve diger bir çoq eseri de bugünde-bugün Eski Qırım edebiyat ve tasviriy sanat müzeyinde sergilene. Qırımğa yerleşken soñ Nuri Yakubov aile qurdı. Şimdi onıñ eki oğlu ve qızı da babası kibi resim sızmağa pek seveler. Qırımğa kelgen soñ ressam sevgen zenaatnen oğraşmağa devam ete. 1993 senesinde Ukraina Ressamlar birliginiñ azası ola ve bir çoq sergilerde iştirak etip başlay. Nuri Yakubovnıñ resimleri bir çoq devletlerde ve hususiy kollektsiyalarda bulunmaqta. Onıñ eserleri seyircilerge eyi keyf, ümüt ve işanç bağışlay. Ressamcılıqnen oğraşmağa başlağanıñızdan bu küngece ne qadar resim yaptıñız, sayısını bilesizmi? Sayısını biñden ziyade oldı. Endi, endi sayısını men coydım. Endi biñden çoq olğan soñ, endi sayısını coydım. Bir, bir 1200, 1300 dane resim yapqan edim. Belkim de 1000 danesidir Türkiyededir ğaliba. Türkiyede alğandılar. Şahsiy sergileriniz ötkerilemi? Elbette ki, mende pek çoq sergi keçti. Şahsiy sergilerim de pek çoq oldı. Episini saysam, bir yüzden qaç sergilerde iştirak ettim. Çoq memlekette oldı sergiler. Qırımda pek çoq, Qırım, yarısı Qırımda belkim olğandır. Amma başqaları. Mına pek çoq Türkiyede oldı. Türkiyede bir on sergiden ziyade olğandır. Soñ Almaniyada, Frantsiyada, Şveytsariyada, Poloniya, Macaristan, başqa memleketlerde de, mına Rusiyede de oldı. Rusiyada bizim Ukraina ükümetini posolstvası Moskvada, Moskvada iştirak ettim. Bunen bağlı sımarışlar da çoq oladır. Başqa memleketlerden sımarışlar kelemi? Evet ki, başqa memlekette de çoqçaraq ola. Bizde azcaraq alalar, Qırımda da pek çoq, çoq tügül. Amma başqa memleketlerde de çoq sımarışlar bar. Türkiyeden pek çoq. Eñ çoq yapqan sımarış Türkiyeden. Eñ çoq Türkiyeden, da. Ya aileñizde ressamlar bar edimi? Yoq, bizim ana-babalarımız pek fuqare yaşay edi, Qırım, şu Özbekistanda men doğğanda. Olar çaresi yoq edi öyle zenaattan oğraşmağa, oğraşmağa. Amma anam yırlay edi. Er vaqıt işte men diñley edim anam nasıl pek güzel. Amma çare olğan olsa, belki yırcı olar edi anam. Üç tane balaçığıñız bar. Olar da bu sanatnen meraqlanalarmı? Balalar ifaq olğanda pek seve edi resim yapmağa. Amma şimdi de pek güzel-güzel resimler yapalar. Büyügi on beş yaşında oldı. Men o yaşında öyle bir güzel resim yapamay edim daa. A olar güzel resimler yapa, amma başqa zenaatlar da seveler. Tek bu bunda toqtamaylar, bu resimci, ressam olacam dep aytmaylar maña. Defalarca Türkiyede yaşap çalışmaq teklifini alğan ressam, anda şaraitler ne qadar güzel olsa da, Vatan Qırımdan başqa yerde yaşamaq istemegenini söyley. Türkiyege qatlamağa başlağan soñ, anda Çoq adamlar talışqan, tanış oldım. Teklif ettiler mında, mında yaşa, mında qal dep ayttılar. Mında qalsañ sen pek zengin olarsıñ, pek meşur ressam olarsıñ, sen yüksek-yüksek köterilersiñ dep maña böyle bir çoq şeyler ayta ediler. Amma men Dedim, yoq, menim Vatanım bar, menim Qırımım bar, Qırımda tuvğanlarım episi anda, ana-babalar anda, ağa-qardaşım anda, anda. Bütün menim halqım işte anda yaşay, anda yaşay. Men mında yaşap olamam, dep, anda qalmadım. Amma anda kene de qatnaymağa başladım, anda er yıl bir ay, eki ay yaşadım. Bir kere de. Bir kere de anda apayımnen barğan edim, Liza hanım, oña köstermege istedim Türkiyeni. Anda da bir galereyaga kirgende özüm resimlerimniñ kopiyalarını kördim anda. Öyle de şeyde de olıp kördim anda Türkiyede. Ondan soñra maña ayttılar, anda bir bir qaç On, sekiz, on galereyalarda menim kopiyalarım yapıp sata ekenler. Men bilmedim. Men bilmedim, maña öyle ayttılar. Amma özüm bir, bir yerde özüm kördim öyle şeyni. Nuri Yakubov qırımtatar halqnıñ milliy yadikârlıqlarını bir tek resimlerinde ebediyleştirmey. Ressam ağası Abdulla beynen ve eski Qırım sakini Fevziye hanım Qurtnebiyevanen birlikte qırımtatar halqnıñ turmuş tarzına ait eski eşyalarnı saqlap qalmaq ve kelecek nesilge aqtarabilmek içün şeerde bir de müzey açtı. Bu eksponatlar 2007 yılından başlap Fevziye hanımnıñ evinde numayış etileler. Fevziye hanım kelgen musafirlerge bu eşyalarnı em köstere, em de meraqlı şekilde er bir eşyanıñ tarihını, ne içün qullanılğanını da añlata. Bu müzeyde toqulğan, nağışlanğan, gırcıvannen bezetilgen urbalar, maramalar, şerbentliler, quyumcılıq ilvanları, baqır savutları da numayış etilmekte. 1970-nci senelerde birinciler sırasında Eski Qırımğa kelip yerleşken Fevziye hanım azbar-azbardan dolanıp, eski qırımtatar eşyalarını toplamağa başladı. Bu iş sırasında kimi taşlarnen, kimi küfürli sözlernen quvaladı Fevziye hanımnı. Amma o vazgeçmedi ve milliy yadikârlıqlarnı saqlap qalmaq içün usanmadan devam etti. Atta bir çoq eksponatlarnı çöplüklerden bile topladı. Belli ki, bir çoq qabile ve halqlar 2000 yılı keçken tarihı devamında Eski Qırımda özüne sığınaq taptılar, mında yerleştiler. Olarnıñ mında bulunğanına delil olaraq, şeerde ve etrafında bir çoq izler qaldı, mimarlıq abideleri, eşyalar, ibadethaneler. Bu eşyalarğa Eski Qırımnıñ er bir yerinde rastkelmek mümkün. Şeer sakinleri azbarlarnı qazğanda birge böyle eşyalarğa rastlaya bileler. Fevziye hanımnıñ müzeyinden soñ Nuri bey bizni milleti ve Eski Qırımnıñ tarihına lâqayt qalmağan meraqlı bir insannıñ evine alıp bardı. Akim ağa Giyasov bugünde-bugün Eski Qırımdaki eñ belli ev müzeylerden birisiniñ saibi. Azbarı sergi salonlarına çevirilgen evniñ özü de müzey kibi. Yekaterinanıñ vaqtından qurulğan bu evde daa evel yaşağan qırımtatarları Aq topraqlarğa icret etkenler. Bu müzeyde biñyıllıq taşnı, Osmanlı ve Qırım hanlığı vaqtından qalğan paralarnı, baştaşlarnı ve pek çoq meraqlı eksponatlarnı köre bilemiz. Eskiden qalğan bu eksponatlar qadimiy ananelerimizni devam etmege ve saqlamağa yardım ete. Bu acayip şeylerni vatandaşlarımız medeniyetimizniñ tüsü olaraq eybetlep saqlaylar. Aziz dostlar, qadim zamanlarda ekinci Bagdad sayılğan bu namlı şeerde bugün tek qalıntılarnı köre bildik ve vaqtımız yetkeni qadar onı sizlerge añlatmağa tırıştıq. İşte, tarihımız bizim zenginligimizdir. Sizge ise hayırlı künler ve hayırlı aftalar tilep, kelecek yayınlarğace sağlıqlaşamız. Körüşmek üzre!